Kutali kuno kwabwera zimayi wasola 1.5 trillion pamodzi nchakwera. Anti-Corruption Bureau, polisi angokhala chete. Chosangalatsa kwambiri MCP kupita ku Sewu ndikumatiuza kuti kukhala zimayi sichifukwa. Akuluakulu, kodi Jane Answer, Martha Chizuma anali bambo? Kolini Zamba watibera 1.5 trillion imene kanamanga Sewu wochoka kulumbi mpaka uchitipa. Ngakhale kutambani anthu akanapeza dala. Ndiye wina akubwera ndikumatiuza kuti kukhala zimayi sichifukwa. What a shame. Joyce Banda anali zimayi koma anauza chisankho chifukwa cha kachigeti. Zimayi uyu pamodzi nchakwera asola 1.5 trillion kuba kopanda chisoni. MCP ndi chipani chopanda vision. Daily akuyendera misewu yaulere imene akumanga China. Mbali nayi akulephera kulipira makontrakta omanga bridge kudedza. Misonkho ya boma angogawana ndikumamangira nyumba townimo. Muzaka folo Chimwendo Banda wamanga nyumba 27 mahotela awiri. Ndalama akuzitenga kuti poyamba anali wa IDF amayendera BL11 ndikumapseza anthu. Njovu yalema ndakuluakulu ena MCP anamenyedwa kwa Vumbwe ndi Chimwendo. History is the best teacher. Chimanga aboma alikwanthira manja kumulanje konkuno dera lomwe lino pasogolopo akugawa chimanga ndi kunena pano kuitana mayina anthu kulibe. Chimanga chabwera chairman wa Mulakho district council yawakhalapo akulephera kuti agawa udikilira amenewo. Mphamvu ya Mulakho si chinthu chamasewera. Kulimbana ndichi kulimbana ndi mizimu. Cha mizimu? Ichi kulimbana ndichi kulimbana ndi DPP. Koma kulimbana ndi Mulakho kulimbana ndi mizimu. Ichi ncha mizimu cha mankhwala ichichi. Nthawi yonseyi samagawa chimanga anthu amadya chitedze. Chifukwa choti Alomwe ndi Mulakho akutumiza chimanga pofuna kusokoneza. Zonsezi ndi umboni onena kuti akulu amenewa ndi amtopola. Malo moti atiuze sanakwere ndege chifukwa chani. Black box ili kuti Commission of Inquiry akhazikitsa liti. Malawi aliyense afuna kuyankhidwa mafunso amenewa osati kulimbana ndi Mulakho kapena opposition. Akuluakulu, katundu wa boma likawerengetsa 21 trillion. Chakwera watenga loni 16 trillion. Malawi is bankrupt. Forex kulibe. Kwa president ameneyu angoyendayenda kusaka ngongole. Tamona kwa America akufunsa katapira kwa IMF. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Ine ndavomera kuti wa Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nkayima. MCP ndi UTM bwato sasisirana pakati pa nyanja. Bwato sasisirana chani pakati pa nyanja. Inu ndife tinakwera bwato pa Gombe tili pakati pa nyanja wina sayambe kuti awa bwanja asike. We need your intelligence, we need your time, we need your everything. We want Mulakho Congress Party to stay forever. And if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing.